Look, 5 minutes. Más féidir leat seans nach mbeidh in ann sé chomh lár stáitse agus is féidir, an b'fhéidir go mbeidh sé níos fearr ceann sin like sa lár chomh maith agus ansin ag cur ar ais. Ná fan go dtí an ceol mar glaonn siad sa chór now sé amach. Yes, hello. Oh yes, James Lynch. That's really loud. Go maith, go maith, good sir. Yeah. Fuair sí agallamh don post liver ansin don cén ról atá arís an cainteoir léirithe le Cúla 4 níor dúirt mise sin. Ní dúirt. Yeah, agus bhí siad ar gach comhairle agus bhí mise like amazing, literally, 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 literally. Tá just ag déanamh. síos, d'fhéadfaimis just bheith buartha faoi daoine fána chun tuigim cad atá á rá agat. An bhfuil málaí ansin? Tá málaí in áiteanna ar leith but like d'fhéadfaimis just ceist a chur orthu but nó an moillfidh sin rudaí? Yeah. I think YOLO, beimid alright. An mic ar ceist ar James? James. An é seo an t-aon mic? An é seo an t-aon mic atá nasctha ansin? Ok, ok, ok. Agus ag dul isteach chuige sin. Yes. Yeah, so beidh ceann an mic eile a úsáid anseo. Sin just this. Just yeah, tá just ag go MP3 ceart liom. Is sin an MP3 ceart? Yeah, an féidir leat é a dhéanamh uair amháin eile chun an nóta a fháil? An dtiocfadh linn sin a chloisteáil just uair amháin eile, le do thoil, an fuaim? Beidh le feiceáil. Okay, go raibh maith agat, just go raibh maith agat. Okay, so tá muid ag dul fós ar feadh seo, agus ansin, so thig leat just fanacht ansin sa gcarr agus cuirfidh muid. Is féidir liom mic eile a úsáid. Do you want to see tá mise will I úsáid mic sin nó fanacht an ceann sin a úsáid? But an bhfuil muid réidh? Ó cuir téacs chomh maith an abair léi, abair linn nuair atá tú réidh. Just ordóg beag a thabhairt dúinn. Tá sí tar éis an téacs so. Cén hí sí? Sin hí. Sin a sí, yeah. Tá sí, yeah, just ar dheis just. Cén ceann? Níl 's agam cá as dóibh. Níl 's agam cá as dóibh. Just feicim múinteoir amháin ansin á rá ó tá siad ag iarraidh. Beidh an cluiche i bhfad níos fearr níos déanaí. Cén fáth Mairéad? Níl 'fhios agam. Just ag iarraidh muid Thíos an léir. An rud eile atá mé buartha faoi ná daoine ón mBullscéal atá like, ag fós ag cleachtadh físeán. So tá mé ag cur síos. Tá 's agam cibé iad go bhfuil iomaitheoirí réidh. Bhuel, a chairde, tá muid just ag fanacht cúpla bomaite eile chun an ordóg in airde a fháil chun tús a chur leis an lá inniu. Ach idir an dá linn, an dtig liom whoop whoop a fháil ón lucht féachana? Á, níos fearr ná sin, come on. Ó. Conas tá sibh go léir? Ó, maith thú. Bhfuil aon duine níos fearr ná go hiontach? Níl! Cén fáth? Tá sibh ar fheabhas. Bhfuil aon duine ar muin na muice? Tá tusa ar muin na muice. Cé atá ag tnúth go mór le bheith ar an stáitse inniu? Cuir suas lámh má thánn tú ar an stáitse inniu. Níl aon duine agaibh ar an stáitse inniu. Cuir suas do lámh má thánn tú ar an stáitse. Maith sibh, maith sibh. Agus lámh suas má thánn tú anseo le tacaíocht a thabhairt. Cé atá ag tabhairt tacaíochta? Go hálainn ar fad. So, sula dtosaímid, caithfimid hello a rá le cúpla daoine. So, an bhfeiceann tú na ceamaraí anseo? Tá ceamaraí timpeall na háite. Táimid ag beo-shruthú ar Facebook agus YouTube faoi láthair. So, gach duine a rá, Hello Facebook! Hello Facebook! Abair, Hello YouTube! Hello YouTube! So, tá siadsan ag rá hello libhse arís chomh maith. So, táimid ana-ana-bhuíoch as Molscéal as ucht an beo-shruthú a chur ar fáil dúinn inniu. Tabhairigí bualadh bos do Molscéal, a chairde. Iontach. Sílim go dtig linn bualadh bos níos mó ná sin a thabhairt. Come on, téigí suas an seomra. Maith sibh, maith sibh. Ar fheabhas ar fad. Anois, cén cúige atá sa seomra seo inniu? Cén cúige arb as daoibh? An bhfuil duine ar bith anseo as Cúige Uladh? Sibhse. Cad é faoi Cúige Chonnachta? Cúige Laighean? Anseo, anseo. Agus an ceann is tábhachtaí, Cúige Mumhan! An as Cúige Mumhan? Cúige Uladh! Cúige Mumhan! An as Cúige Mumhan? Déanfaimid níos déanaí é agus beidh Cúige Mumhan. Go raibh maith agaibh as páirt a ghlacadh cibé ar bith. So tá triúr ana-thábhachtach ar chúl an seomra inniu agus tá jab ana-ana-dheacair acu agus is iad sin na moltóirí. Cas timpeall agus abair hello leo. Tá siad ar chúl ansin. Tá Pax Ó Faoláin linn, Niamh de Búrca agus Seán Ó hAinnín. An féidir linn bualadh bos ollmhór a fháil dóibh, a chairde? So beidh jab ana-ana-dheacair acu. Agus tá súil agam go gcuimhneoidh sibh ar na hainmneacha sin a dúirt mé, mar beidh mé ag cur ceist oraibh níos déanaí, ok? So, ar dtús, ar dúirt mé cad is ainm liom chomh maith? Cad is ainm dom? Maith sibh, guys. Barry is ainm domsa. Agus is Córaí is ainm domhsa. Córaí, Córaí. Sibhse, So, mise Barry, seo Córaí, tá Niamh, Pax agus Seán mar mholtóirí. So, beidh mé ag cur ceist oraibh níos déanaí faoi na daoine sin, so ná déanaigí dearúd air. Ach beidh jab an-dheacair ag na moltóirí mar beidh orthu duaiseanna a thabhairt amach inniu. An bhfuil fonn ortsa dul trí cúpla de na duaiseanna, a Chóraí? Bhuel, tá cúpla duais iontacha againn, so in achan rannóg beidh an chéad áit agus an darna háit ann. Ooh, an dtig linn ooh a fháil? Beidh gradam Scléip ann. Ooh! Bhí sin níos fearr. Agus beidh ceann speisialta againn, Gradam Nós don amhrán nuachumtha is fearr ag Craobh Scléip 2024! Woo! So, sula théimid tríd leagan amach an lae, beimid ag cur ceiste ar na grúpaí tacúil stáitse roimh ré. So, ar dtús, tá 'fhios agam go bhfuil grúpaí ann. Tá Grúpa 1 nó na Barbies ó Ghaelcholáiste an Phiarsaigh agus tá Blaisín, Meánscoil Garman, Inis Córthaidh. taobh thiar den stáitse chomh maith. So beimid ag cur ceisteanna agus ag cur fógra amach. Má thá sibh in ann dul timpeall cúl stáitse beidh daoine ó Gael Linn timpeall chomh maith le cabhrú libh. Cinnte, agus ba mhaith linn bomaite beag a ghlacadh chun buíochas ollmhór a ghabháil le Foras na Gaeilge atá urraithe mar urraitheoirí gabh mo leithscéal don lá inniu. So go raibh míle míle maith agaibh, Foras na Gaeilge, an dtig linn bualadh bos a thabhairt dóibh? Maith sibh! So leagan amach an lae inniu, a chairde, ná beimid ag tosnú anso le slua-amhránaíocht, beidh sé ghrúpa anso, ansin beidh rince cruthaitheach grúpaí sóisear, beidh dhá ghrúpa againn ar dtús, ansin beidh rince cruthaitheach grúpaí sinsir, beidh triúr grúpa againn, ansin beidh amhránaíocht aonair sa stíl pop, rock, rap le tionlacan ó Fhuaim Rian Taca Sóisear agus beidh triúr mhír anso. Ansin beidh lón againn agus beimid ag teacht ar ais do na comórtaisí móra i ndiaidh am lóin. Now sula bhogaimid ar aghaidh. Beidh oraibh a lán bualadh bos a thabhairt inniu, a chairde, mar is rud an-dheacair é a bheith ar an stáitse, nach é, a chairde? Go cinnte. So, caithfimid bualadh bos agus tacaíocht mhór a thabhairt do na haon duine. So, an féidir linn ár lámha a fháil réidh? So, tar mar seo. Tar mar seo. Ok, déan cinnte go bhfuil siad deas te. An bhfuil siad te a dhóthain? Now, déan bualadh bos mór dom. Woohoo! An-mhaith. Maith sibh. An-dheas. Agus nuair atá sibh críochnaithe, tar mar seo arís. Déan cinnte go bhfuil siad réidh agus bualadh bos ollmhór. So, Corey, an bhfuil fonn ortsa an chéad grúpa a chur in aithne dúinn agus caithfidh sibh bualadh bos ollmhór a thabhairt dóibh mar is iad san na chéad iomaitheoirí inniu. Ok, an bhfuil sibh réidh? An bhfuil sibh réidh? So, tabhair bualadh bos ollmhór don chéad grúpa ag Scléip 2024, ná Grúpa 1 nó na Barbies ó Ghaelcholáiste an Phiarsaigh! Ní bhacann éinne le m'iarrachtaí, táim in ísle brí de bharr chrá mo chroí. Oh, níl uaim ach grá Barbie, seasta síoraí de shíor in áit na leathphingne. Gan an lámh in uachtar. Níl ionam ach Ken, níl uaim ach mo spéirbhean. Níl i ndán dom ach saol uaigneach, diúltach, fánach, meidhleach, leochaileach. Níl ionam ach Ken, scoth na bhfear nach n-aithníonn sí. Grá croí ceart í Barbie, fonn orm mo hair teach bheith liom de ló is d'oíche. Nuair a dhúisím ar bhreac an lae, suas ón leaba le cupán tae. Hey Barbie, hey! Nach iontach í, cara mo chléibh is grá mo chroí. Seo linn ar aghaidh linn sa tóir uirthi, is í grá mo chroí. Pink! Ar aghaidh linn ag rince nach í atá galánta, maorga agus snasta. Pink! Scoth an dath fuist, tuar ceatha ó na dathanna. Pink an dath a oireann duit. Éirígí a chroí dúisigí muid ar fad i lár na hoíche. Lig saor tú féin anseo mar tá muid faoi bhláth na Ná bí cúthail a chroí, fan amach ó na ballaí. Beidh orm cur agus sár ná bí i do dheoraí. Arís anseo dúinn i láthair na súile tú a fheiceáil. Tig linn ina thaobh ag codladh is gealaí gan imní. Casadh anonn is anall is anall. An bóthar bealach timpeall. Tá duine roimh an dúla, feicim é gan éigean ó déan rince liomsa. Ná fan mo thaobh ag rothlú spéirte péirte, gluaiseann muid ar nós na cré. Haon, dó, trí. Nach raibh na Barbies iontach ar fad! Sin tús iontach, iontach, iontach láidir leis an chomórtas seo inniu. Anois, an dtig liom feiceáil, an bhfuil Kens ar bith ins an lucht féachana inniu? Kens ar bith? An bhfuil Alans ar bith sa lucht féachana? An bhfuil Barbies ar bith sa lucht féachana? Woohoo! Go raibh maith agaibh. Bhí sin ar dóigh ar fad. Anois, an dtig linn fearadh na fáilte a thabhairt don chéad ghrúpa eile a bheas againn ar an ardán agus b'shin Blaisín ó Mheánscoil Gharman, Inis Córthaidh. Tabhair bualadh bos ollmhór dóibh! A chairde, an féidir linn bualadh bos eile a fháil do Blaisín ó Meánscoil Ghorman? Maith sibh, bhí sin iontach. So, a chairde, an féidir le na grúpaí Coláiste Íde ó Choláiste Íde an Daingean téir chúl stáitse agus ansin Sárú ó Pobalscoil Chloich Cheann Fhaola téir cúl stáitse le bhur dtoil. So, táimid ag bogadh ar aghaidh anois go dtí Contae na Gaillimhe, go dtí an Ghaeltacht. Táimid ag bogadh ar aghaidh go dtí an Ceathrú Rua. Agus táimid ag cur fáilte mhór roimh Scoil Chuimsitheach Chiaráin agus an grúpa a bheidh ar an stáitse linn ná Cailíní Chonamara! Beidh siad ag seiteáil anseo ar feadh cúpla soicind agus ansin beidh siad réidh le tosú. Tá sibh ag déanamh an-jab leis an mbualadh bos. An bhfuil cead agam é a chlos arís? Is maith liom sin. Déan é sin arís. Déan é. Maith sibh. Cén scoil ina bhfuil sibh? Gaelcholáiste? An-mhaith. Maith sibh. Tá sibhse ag déanamh an-jab. So beimid ar ais i gceann cúpla soicind chun fáilte a chur roimh an ngrúpa iontach so bígí linn. Chairs like that? one between us. Just one. Which one is that? Yeah, that's fine. We don't need that one. Thanks. Okay. Good. Yeah, perfect. Yes. Bhí Baile Átha Cliath! Is muide cailíní Chonamara as Scoil Chuimsitheach Chiaráin ar an gCeathrú Rua. Ní chloisim sibh! Inniu beidh muid ag casadh amhrán a d'aistrigh muid féin darb ainm Beidh muid ag Driveáil Anocht. Bainigí taitneamh as. Cuir an stór go lár is rachaidh muid amach, amach i lár na halabhar. Do cúpla step, slua mór damhsa is spraoi acu ag léimt ag dreadadh is casadh fiú, ardú ceoil chuile amhrán ag éirí sár. Siúl chun tosaigh is casadh clé, fágáil freagra agus imigh le cé. Beidh muid ag driveáil, beidh muid ag driveáil anocht. Siúl chun tosaigh is casadh clé, fágáil freagra agus imigh le cé. Beidh muid ag driveáil, beidh muid ag driveáil anocht. Beidh muid ag driveáil anocht. Agus Cillian ag seinm i lár na hoíche, coinnigh siad orthu ní ligfidh siad scíth. Siar Conamara, siar Conamara anocht. Ní fiú duit a bheith ansin seasamh thart, 'spáinfidh mé dhuit le ina cheart. Siar Conamara, siar Conamara anocht. Siúl chun tosaigh is casadh clé, fágáil freagra agus imigh le cé. Beidh muid ag driveáil, beidh muid ag driveáil anocht. Siúl chun tosaigh is casadh clé, fágáil freagra agus imigh le cé. Beidh muid ag driveáil, beidh muid ag driveáil anocht. Beidh muid ag driveáil anocht. Tosaigh is casadh clé, fágáil freagra agus imigh le cé. Beidh muid ag driveáil, beidh muid ag driveáil anocht. Siúl chun tosaigh is casadh clé, fágáil freagra agus imigh le cé. Beidh muid ag driveáil, beidh muid ag driveáil anocht. Linn ag driveáil. Chun tosaigh is casadh clé, fágáil freagra agus imigh le cé. Beidh muid ag driveáil, beidh muid ag driveáil anocht. Siúl chun tosaigh is casadh clé, fágáil freagra agus imigh le cé. Beidh muid ag driveáil, beidh muid ag driveáil anocht. Beidh muid ag driveáil anocht. Cuirigí bhur lámha le chéile uair amháin eile do na cailíní Chonamara. Anois, beidh grúpa eile againn anois ar an ardán agus siad just ag déanamh réidh anseo ag taobh. An dtig linn bualadh bos ollmhór a thabhairt do Choláiste Íde? Bualadh bos ollmhór! Maith sibh! Dia daoibh! Is sinne na Brionglóidí. Is as Scoil Choláiste Íde an Daingean sinn. Tá an t-amhrán seo cóirithe againn féin. Seo dhaoibh Mamma Mia. 1, 2, 3, 4. Chaith tú súile mo ghrá ar an chéileán seo. Bhí tú ag breathnú go breá agus thaitin tú liom. Tháinig tú isteach, rith tú thart, shiúil tú amach. Ansin sceob tú mo chroí, gan aon cheist a chur faoi. Chas mé thart agus bhí tú ann. Tóg mo lámh le haghaidh damhsa amháin. Oh, Mamma Mia, tá mé i do dhiaidh. Fág seo, goin anseo chugamsa. Mamma Mia, ó go bhfóire Dia, cén fáth nach bhfuil tú in aice liomsa? Ó, mo chroí briste brúite, deoir sil ó mo shúile. Cén fáth nach bhfuil tú in aice liomsa? Mamma Mia, tá mé i do dhiaidh. Fág seo, goin anseo chugamsa. Bhí mo chroí i mo bhéal nuair a shiúlaigh tú thart. Ach bhí do cheann san aer is ní bhreathnaigh sé ceart. Ní fheiceann tú mé, chor ar bith nó scóip mé tréan. Tá mo chroí ag bualadh crua, tabhair dom aird go luath. Chas mé thart agus bhí tú ann. Tóg mo lámh le haghaidh damhsa amháin. Oh, Mamma Mia, tá mé i do dhiaidh. Fág seo, goin anseo chugamsa. Mamma Mia, ó go bhfóire Dia, cén fáth nach bhfuil tú in aice liomsa? Ó, mo chroí briste brúite, deoir sil ó mo shúile. Cén fáth nach bhfuil tú in aice liomsa? Mamma Mia, tá mé i do dhiaidh. Fág seo, goin anseo chugamsa. Mamma Mia, bhfuil a fhios agat go mbeidh tú in éineacht liomsa? Mamma Mia, ó go bhfóire Dia, cén fáth nach bhfuil tú in aice liomsa? Ó, mo chroí briste brúite, deoir sil ó mo shúile. Cén fáth nach bhfuil tú in aice liomsa? Mamma Mia, tá mé i do dhiaidh. Fág seo, goin anseo chugamsa. A chairde, an féidir linn bualadh bos eile a fháil do Choláiste Íde! Go hálainn ar fad. Bhí sin go hiontach. Beidh sin greamaithe i mo cheann anois an lá ar fad. Bhí sin iontach. So a chairde, anois táimid ag bogadh ar aghaidh go dtí Pobalscoil Chloich Cheann Fhaola. Seo daoibh an grúpa Sárú! Tabhair bualadh bos mór dóibh. But le déanamh cinnte de, dúirt mé libh go raibh mé chun é seo a dhéanamh, le déanamh cinnte de go bhfuileann sibh go léir ag éisteacht. Cad is ainm domsa? Barra. Barry. Sásta leis an gcomhrá. Cad is ainm don duine eile atá liomsa ar an stáitse? Corey. An féidir libh na triúr moltóir a ainmniú? Pax. Niamh. Duine amháin eile. Seán. Maith sibh. Tá súil agam go bhfuil sibh ok, a mholtóirí, agus nach bhfuil sibh ag streachailt bhur ndóthain mar tá grúpaí iontacha ar an stáitse. So, a chairde, uair amháin eile, an féidir linn bualadh bos ollmhór a thabhairt do Sárú ó Phobalscoil Chloich Cheann Fhaola. Bualadh bos ollmhór! fiddle mic there? There's a fiddle mic. There's a fiddle mic. Dia daoibh, is muidinne an sluaghrúpa samhraidh ó Phobalscoil Shleacht Naola. Ins an ngrúpa seo tá daltaí againn ón chéad bhliain díreach suas go dtí'n cúigiú bliain agus i mbliana beidh muid ag seinm réimse amhrán daoibh le Katy Perry, Coldplay agus an Greatest Showman. Agus ins na hamhráin seo tá siad uilig bunaithe ar an téama céarna. Bainigí sult! Nach raibh sin speisialta maith, a chairde? Anois, tá an act deireanach den rannóg seo ag teacht chuig an ardán anois agus b'shin Cór Sinsir Gaelcholáiste Ceitin. An dtig linn bualadh bos ollmhór a thabhairt daofa, le bhur dtoil? Ollmhór! Achan duine! Arís, achan duine? Ú-ú-ú! Gach duine! Ó, GCC, iontach, iontach. An bhfuil sibh réidh, a chairde? Ar aghaidh libh, tabhair bualadh bos ollmhór eile dóibh! Is mise Gráinne Mhaol, feighlí mara, agus seasaim le rithim na farraige. Tóg Bow, a chairde. Tabhairigí bualadh bos ollmhór dóibh. An-mhaith, maith sibh. So, a chairde, sin an grúpa deireanach don slua amhránaíocht. Tabhairigí bualadh bos ollmhór do na haon duine a bhí sa chomórtas sin. Woohoo! Nach rabhadar iontach? Beidh an-jab á dhéanamh ag na moltóirí agus gabhálaimid leithscéal as ucht cé chomh maith is a bhí gach duine mar bhíodar go léir iontach. Is léir go bhfuilimid sa chraobh anois. A chairde, táimid ag bogadh ar aghaidh anois go dtí an rince cruthaitheach, grúpaí sóisir. Ach sula dhéanaimid sin, an féidir linn bualadh bos ollmhór a fháilt do na daoine fuaime, a chairde? Nach bhfuil siad ag déanamh an-jab? Bualadh bos ollmhór! Agus conas tá ag éirí le bhur chuid lámha? An bhfuil siad go léir ok? An bhfuil aon duine tinn go fóill? An bhfuil sibh go léir ok? D'aon duine nua a tháinig isteach, an rud atá á dhéanamh againn roimh na grúpaí ar fad ná táimid ag déanamh téamh ar na lámha. Déan é seo. Déan é seo le déanamh cinnte de go bhfuil siad réidh. Agus lig dom éisteacht leis an mbualadh bos. Yeah, an-mhaith. So beidh 2 grúpa againn an uair seo, a chairde. But um don chéad comórtas eile beidh rince cruthaitheach sinsir againn. So má thá aon duine ag glacadh páirte sa chomórtas sin, an féidir libh dul cúl stáitse? So an uair seo beidh 2 grúpa againn mar a dúramar agus beimid ag cur tús leis le Gaelcholáiste Chill Dara Nás na Rí. Seo daoibh Keely agus Grace. Tabhairigí bualadh bos ollmhór dóibh! Sílim gur mhothaigh muid uilig achan uile mhothúchán faoin spéir ag amharc ar na cailíní sin, nach raibh siad dochreidte? Tugaigí bualadh bos mhór eile dóibh. Anois, ba mhaith linn fáilte a chur roimh Spraíonna ó Ghairmscoil Chú Uladh. Bualadh bos ollmhór. Craiceann caite, chuile dhuine báite, cúrsaí tráchta, líofa nochta, muid uilig snámhain, nuachtán, tráthnán, scaoilte, imithe, achan duine gruama, is cuma le na daoine faoi mionlach cosúil linne sa saol. Is cuma le na daoine faoi mionlach cosúil linne sa saol. Bualadh mar, buadh mar, níl tú in ann briseadh mar, tuilleadh bruithíniú, ní thig linn a scriosadh, Giúdach agairt, achan duine bagairt, ciceáil, bualadh, cinneadh is ar siúl, is cuma le na daoine faoi mionlach cosúil linne sa saol. Is cuma le na daoine faoi mionlach cosúil linne sa saol. Abair liom céard atá i mo shaol, Pósta le mo pháistí le grá dubh, Íospairt fad é brúidiúlacht Tá tuirse orm i gcomhair an fuath, Tabhair ar ais mo bhród is mo mhórtas, Le cúnamh Dé gheobhaidh mé mo áit ar neamh. Maolchinn caillte, chuile dhuine báite, cúrsaí tráchta, líofa nochta, muid uilig snámhain, nuachtán, tráthnán, scaoilte, imithe, achan duine gruama, is cuma le na daoine faoi mionlach cosúil linne sa saol. Is cuma le na daoine faoi mionlach cosúil linne sa saol. Abair liom céard atá i mo shaol, Pósta le mo pháistí le grá dubh, Íospairt fad é brúidiúlacht Tá tuirse orm i gcomhair an fuath, Tabhair ar ais mo bhród is mo mhórtas, Le cúnamh Dé gheobhaidh mé mo áit ar neamh. Níl an fonn orm a rá go bhfuil drochrialú ann, tá. Dá mbeadh Martin Luther fós linne, ní bheadh an drochshaol seo. Maolchinn caillte, chuile dhuine báite, cúrsaí tráchta, líofa nochta, muid uilig snámhain, nuachtán, tráthnán, scaoilte, imithe, achan duine gruama, is cuma le na daoine faoi mionlach cosúil linne sa saol. Is cuma le na daoine faoi mionlach cosúil linne sa saol. But harder and rock, bhfuil dá rí Dá mbeadh Martin Luther fós linne, ní bheadh an drochshaol seo. Réiltín caillte, chuile duine báite, cúrsaí drochta, líofa nochta, muid uilig snámha, nuachtán teachta, scaoilte, imithe, achan duine gruama, is cuma le na daoine faoi mionn cosúil linne sa saol. Is cuma le na daoine faoi mionn cosúil linne sa saol. Is cuma le na daoine faoi mionn cosúil linne sa saol. Is cuma le na daoine faoi mionn cosúil linne sa Is cuma le na daoine faoi mionn cosúil linne sa Is cuma le na daoine faoi mionn cosúil linne sa saol. Cumhachtach ar fad. Tugaigí bualadh bos mór eile don beirt iomaitheoirí a bhí ins an rince cruthaitheach do na grúpaí sóisearacha. Bualadh bos mór! Anois tá muid ag bogadh ar aghaidh chuig na grúpaí sinsearacha agus chun tús a chur leis an chomórtas seo beidh Millie agus Amy ó Choláiste Chilliain. Tugaigí bualadh bos ollmhór dóibh! Ok, níor mhaith libh teacht ar ais, níl an fhuaim ag obair, so just goitse amach arís. Just tá fadhb againn leis an cheol. So can muid zoom in muid an ceol so thig leis an ceol ag an seomra. Gabhaigí ár leithscéal, a chairde, bhí fadhb fuaime againn ansin, so tá muid ag dul bogadh ar aghaidh chuig an chéad ghrúpa eile agus ansin tiocfaidh Millie agus Amy ar ais chugainn i gcionn bomaite. So, an dtig libh bhur lámha a chur le chéile fá choinne Le Chéile! ó Phobalscoil Chorca Dhuibhne. Bualadh bos ollmhór le bhur dtoil, gach duine ins an lucht féachana! Maith sibh! Tabhairigí bualadh bos eile, a chairde, go dtí Le Chéile ó Phobalscoil Chorca Dhuibhne! Maith sibh. So, fógra tapaidh, a chairde, táimid tar éis teacht ar fón a bhí caillte, so dá mba rud é gur chaill aon duine Samsung, tá sé againn cúl stáitse, is féidir libh teacht siar agus beidh oraibh é a oscailt dúinn mar nílimid ag tabhairt an fón d'aon duine. So is féidir libh teacht siar, Samsung atá ann, Samsung nua, tá sé ar fáil cúl stáitse, ok? So, táimid ag bogadh ar aghaidh go dtí grúpa eile sa ghrúpa seo. Agus ansin beimid ag bogadh ar aghaidh go dtí an amhránaíocht aonair, ach roimhe sin beimid ag dul siar go dtí Millie agus Amy arís, na daoine a bhí le bheith ar dtús. So, aon duine athá san amhránaíocht aonair, go háirithe an chéad triúr, so sin Gaelcholáiste Mhuire AG, Gaelcholáiste Chill Dara agus Coláiste Pobail Rath Chairn, is féidir libh teacht cúl stáitse anois don amhránaíocht aonair, sin sóisear, an comórtas sóisear. So, an chéad ghrúpa eile, táimid ag dul go dtí Gairmscoil Chú Uladh, Cuirigí fáilte ollmhór roimh Bap Gan Stop! Tuilleadh foighne. Galánta! Ah! Ta ta ta! Booyah booyah! Grá mo chroí. 1000 grá. Creidim go bhfuil draíocht i réalta thuas sa spéir. An é sin a bhaint amach is a dhíth go géar. Foghlaim mé le héinne a bhíonn os mo chomhair. Dreapann muid an dréimire is gheobhaidh muid an scór. Bí i láthair achan lá. Téir uaidh ó achan duine is fág é mar atá. Go hálainn! Foirfe! Ó mo chara Bop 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 gan stop Stanaigí is braith an rithim Bop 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 gan stop is téigh arís. Zip zap zop bop gan stop. Rince thart le cúinne. Mothaigí an ceol laistigh do chroí. Déanaigí an bop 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 gan stop. Bop bop bop. Rince rince, damhsa damhsa. Croí do chorp is casaigí. Tabhair é i dtreo an slua. Níl mé ráite. Tá mé gleoite. Ó mo chara bop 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 gan stop. Stanaigí is braith an rithim. Bop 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 gan stop is téigh arís. Zip zap zop bop gan stop. Rince thart an chúinne. Mothaigí an ceol laistigh do chroí. Déanaigí an bop bop gan stop. Wow! Tabhairigí bualadh bos eile, a chairde, go dtí Bap Gan Stop ó Ghairmscoil Chú Uladh. Bhí ana-rince agam chuige sin, bhí sé sin iontach, fair play, a chairde. So, n'fheadar, ní dóigh liom go bhfuil Millie agus Amy socair go fóill. But an rud a tháimid chun a dhéanamh ná tháimid chun bogadh ar aghaidh go dtí an amhránaíocht aonair ar dtús agus ansin feicfimid cad a tharlóidh. So beimid ag tosú leis an amhránaíocht aonair, yeah? I gceann nóiméid. So aon duine atá ag glacadh páirte san amhránaíocht aonair, an féidir libh teacht cúl stáitse le bhur dtoil agus socróimid na haon rud. An bhfuil sibh go léir fós beo? Yeah, come on, lig dom sibh a chloisint. An bhfuil sibh beo? An raibh sibh in ann é sin a chloisint ar an livestream ansin? An raibh sibh in ann é sin a chloisint? An-mhaith, so táimid sásta. So beimid ar ais i gceann nóiméad, a chairde, agus beimid ag bogadh ar aghaidh go dtí an amhránaíocht aonair. Do this one, yeah, it's a solo singer. Go hálainn. So, an rud atáimid chun a dhéanamh anseo don amhránaíocht aonair, a chairde, ná má thá na daoine ag an fuaim in ann mé a chloisint, bainimid triail as an ceol ar dtús, déanaimid cinnte go bhfuil gach duine ok, and then cuirimid tús leis an amhránaíocht. An bhfuil sin ok, a mholtóirí, chomh maith? So, cuirimid tús leis ar dtús leis an gceol le déanamh cinnte de go bhfuil an ceol ceart againn, and then cuirimid tús leis. So, beidh. Eilín Ní Mháirtín ag teacht amach ar an stáitse ar dtús, so cuirigí fáilte mhór roimh Eilín, a chairde. So, cuirfimid an ceol ar siúl just ar dtús, we'll déan cinnte de go bhfuil, yeah. Sin ok? Yeah, foirfe. So sin an ceol ceart. So, sula thosnaíonn sí, an féidir linn bualadh bos ollmhór a fháil do Eilín Ní Mháirtín ó Ghaelcholáiste Mhuire AG. Eilín Ní Mháirtín, Bhí mé sa ghearrscannán Cruthaím le TG4 agus Fíbín Media anuraidh agus beidh mé ag rapáil amhrán ón ngearrscannán sin. Bain taitneamh as. A Bhríd Thomáis Mhurchadha, m'ainm Seán, b'fhearr leat féin, Le gile, le finne, le áilleacht is deis mín, Le cúilín deas trufla pigeon a thuisleán óir, Is an té bheadh in amharc deoraidh sé soilse go, Is rachaidh a gabh gnóidh mé gairdín úll, Is longas ar fharraige le bheith i déanamh spóirt, A oireann tuilleadh dom is a bheadh ann den chóir, Ní coinneoinn bheadh an mblas sin do phóg mo stór. Ní coinneoinn bheadh an mblas sin do phóg mo stór. Ó ceapann tú mé mhealladh bladar do bhéil lig dom a thaispeáint duit cad atá i mo shaol Stop ag cáineadh murder orm Nílim speisialta agus nílim anseo le haghaidh do mhianta Ag iarraidh pógadh cad mo bhfuil ceann orm Ar smaoinigh tú faoi sin fós a bhabarún Ar smaoinigh tú ar mo mhothúcháin i do véarsa is na focail ann Rud eile dhe is cuma liom faoi mo ghruaigse is má tá sé donn nó fionn ní mór an spraoi é an t-amhrán seo na rúnta is m'ainm i ngach aon cheann acu tá tú tugtha liom mar ní neamhshaolta an gcaithim ar an gcineál le ceann de na gaolta níl fhios agat cad atá á rá agat má chloisim amhrán eile fúmsa gan dabht nílim anseo go do shiamsaíocht foirfe is mise Bríd Tomás Mhurchadha. Nílim anseo go do shiamsaíocht foirfe is mise Bríd Tomás Mhurchadha. Nílim anseo go do shiamsaíocht foirfe is mise Bríd Tomás Mhurchadha. Nílim anseo go do shiamsaíocht foirfe is mise Bríd Tomás Mhurchadha. Nílim anseo go do shiamsaíocht foirfe is mise Bríd Tomás Mhurchadha. Nílim anseo go do shiamsaíocht foirfe is mise Bríd Tomás Mhurchadha. Nílim anseo go do shiamsaíocht foirfe is mise Bríd Tomás Mhurchadha. Nílim anseo go do shiamsaíocht foirfe is mise Bríd Tomás Mhurchadha. Go raibh maith agat. Nach raibh sin dochreidte, a chairde? Agus go bhfios duit, sin nua-chumtha fosta. Maith í! Anois, tá athrú beag ins an ord ins an chomórtas seo agus anois táimid ag dul fáilte a chur roimh Mhuireann ó Choláiste Chóil Ráth Cairn chuig an ardán. Ach an dtig liom iarraidh ar na hiomaitheoirí eile ón rannóg seo teacht chuig cúl an ardáin anois le bhur dtoil? So an dtig linn bualadh bos ollmhór a thabhairt do Mhuireann? Deir an comharsanach nach bhfuil maitheas ar bith liom. D'fhéadfadh sé bheith fíor ar ndóigh. Ach mise bheith níos measa fós ag mealladh leat dathúla. Meancóg béil is caochadh súile. Iad ag fáscadh le mo chroí go gceapfaidís gurb iad mo mhaoin. Sin iad fhágáil ins an taobh. Rud nach ndéanaimse riamh. D'fhéadfainn fanacht oíche is lá nó go gcasaim le fear breá. Cén fáth do gach lá mo ghruaim, mo shaol á chur amú. Rud nach dtarlódh go brách gur donnse do leithéid féin. De bharr éigniú, b'fhéidir scéin. Níl mé bréagach, 's níl mé cam, is duine mé le mothúchán, rud nach raibh fhios agat fúm. Ach rud amháin nach é mo rún, níos measa ná bheith dúlra. A chairde, an féidir linn bualadh bos eile a fháil do Mhuireann le bhur dtoil? Chan an bhfuil seo ag obair? Úsáidfidh mise é seo ar feadh soicind. So táimid ag bogadh ar aghaidh anois a chairde go dtí iomaitheoir uimhir a 5 má thá sin alright. Just táimid beagáinín mall ar dhaoine ag teacht. So iomaitheoir uimhir a 5 má thá sin alright. Sin Éabha Ní Chonaráin ó Ghaelcholáiste Mhuire AG. An bhfuil sin ok a mholtóirí má bogaimid ar aghaidh chucu sin? Go hálainn. Just táimid beagáinín chun tosaigh orainn féin. So sin an chúis go bhfuil daoine beagáinín mall ag teacht chun stáitse so táimid ag léimt i ngach áit, tá brón orm. So táimid ag bogadh ar aghaidh go dtí Éabha Ní Chonaráin ó Ghaelcholáiste Mhuire AG, cuirigí bualadh bos mhór roimpi. Is mise Éabha Ní Chonaráin ó Gaelcholáiste Mhuire AG Corcaigh. Bain taitneamh as. Bhíos ag snámh ach anois nílim ag snámh. Bhíos i mo shuí ach nílim cinnte cad a rinne dom. Cad a rinne dom. Is ag dul ag tiomáint bhíos go diallach. Bhíos i mo shuí ach nílim cinnte cad a rinne dom. Cad a rinne dom. Toisc mé, mé, nílim cinnte ba mhaith liom iarracht. Nílim cinnte lá éigin b'fhéidir, lá éigin b'fhéidir. Cathain a bheidh sé ag teacht? Tá sí istigh anois so buíochas le Dia. So tá Barry díreach i ndiaidh focal úr a theagasc dúinn ansin agus drithlíní an focal, an dtuigeann sibh? So drithlíní, so bhí siad suas agus síos mo sciathán ag éisteacht leis sin. Dochreidte maith. Anois, an dtig linn bualadh bos ollmhór a thabhairt do Shíleann ó Ghaelcholáiste Chill Dara? Bualadh bos ollmhór di! Táimse réidh, cad tá réidh, an grá a bhí againn imithe fágtha siar Sciob do chroí an grá a bhí againn imithe. Bhí draíocht álainn eadrainn ach sciob sí an searc sin. Ní fhéadfá fanacht dílis dom. Is táimse fágtha anseo m'aonar. Mé geata gréite cúc is leanbha. Tiontaigh tú mo shaol ar bharr a cinn. Slán an grá geal. Ó ní leor ár n-iarracht mhór ár ngrá a chaomhnú, a choinneáil beo. Ní mór a admháil an nóiméad sin gur fágadh folamh is folamh sinn. Bhí draíocht álainn eadrainn ach shlog tú an searc sin. Ní fhéadfá fanacht dílis dom. Oh, is táimse fágtha anseo m'aonar. Mé geata gréite cúc is leanbha. Tiontaigh tú mo shaol ar bharr a cinn. Slán an grá geal. Ó tá aiféala ort gur bhris tú mo chroí ach ní roghnaigh tú mise, roghnaigh tú í. Ó tá aiféala ort gur bhris tú mo chroí níor thrústaigh mé tusa uaim arís. Is táimse fágtha anseo m'aonar. Is táimse cliste cúl in aon chor. Tabhairigí bualadh bos eile do Chaoilfhionn Ní Chárthaigh ó Ghaelcholáiste Chill Dara, Nás na Rí. An-mhaith. So anois a chairde, táimid ag bogadh go dtí Gairmscoil Mhic Dhiarmada, iomaitheoir uimhir 4, a mholtóirí agus a lucht fuaime, iomaitheoir uimhir 4, Sophia McFarlane. So tabhairigí bualadh bos ollmhór do Sophia! Ó thír in airde tá tú imithe. Ní sásta tá mé anois liom féin. Is mé chomh mór i ngrá leat níl rian agam air. D'fhág tú mé anseo liom féin is bhí mé faoi ghruaim. Ach tá mé caillte gan tú. Níl mé in ann gan tú. Mé faoi bhrón liom féin, tá an saol faoi ghruaim gan tú anseo inniu. Is tá mé caillte gan tú. Tá daoine ag dul thart liom ag á faoina gcró. Ach bhí tú ar an duine is fearr a bhí liom go deo. Briseann mo chroí istigh, ní féidir liom í. Is mé liom féin, mé trína chéile, mo chroí ag réabadh. Ní raibh tú scaradh leat, is tá mé caillte gan tú. Is tá mé caillte, caillte, caillte. Is tá mé caillte gan tú, tú. Níl mé in ann gan tú. Mé faoi bhrón liom féin is ní mór liom a rá go bhfuil mé i ngrá. Mo thír in ardán, tá tú imithe. D'fhág tú mise anseo is bhí mé faoi ghruaim. Galánta ar fad. Anois, an dtig linn fearadh na fáilte a thabhairt roimh Aoibhín Nic Dhonncha? Dia dhaoib, is mise Aoibhín Nic Dhonncha agus tá mé sa darna bliain i Scoil Chuimsitheach Chiaráin ar an gCeathrú Rua. Thóg mé an fuaim ón amhrán Set Fire to the Rain le Adele agus chuir mé mo chuid focla féin leis. Tá súil agam go mbainfidh sibh taitneamh as. Is mise Aoibhinn Nic Dhonncha agus tá mé sa darna bliain i Scoil Chuimsitheach Chiaráin ar an gCeathrú Rua. Thóg mé an fuaim ón amhrán Set Fire to the Rain ó Adele agus chuir mé mo chuid focla féin leis. Tá súil agam go mbainfidh sibh taitneamh as. Thit sé mo chroí ach nuair a thit thug tú suas é. Bhí an áit dorcha ach nuair a phóg tú mé bhí mé sásta. Mo lámh láidir ach mo ghlúin i bhfad rólag. Ag seasamh leat gan titim óna chéile ach tá taobh a'd nach bhfaca mé na rudaí a dúirt tú liom nach raibh fíor riamh fíor riamh is na cluichí a d'imir tú bhuaigh tú chuile uair. Las mé tine ar do chroí nuair a fhéachaim bím croíbhriste nuair a thit na deortha ag féachaint ort ag seasamh ann ag éirí leat dhún mé mo shúile cuimhniú siar ar na laethanta le chéile ag gáirí linn gan aon stró ach tá taobh a'd nach bhfaca mé na rudaí a dúirt tú liom nach raibh fíor riamh fíor riamh is na cluichí a d'imir tú bhuaigh tú chuile uair las mé tine ar do chroí nuair a fhéachaim bím croíbhriste nuair a thit na deortha ag féachaint ort ag seasamh ann las mé tine ar do chroí scéalta scaipthe mar tá tú imithe níl mé leat níos mó mar gur tharraing tú an trioblóid an trioblóid nuair a fhéachaim isteach sa scáthán níl fhios a'm cé air tá mé ag breathnú mar tá cleachtadh a'm a bheith leat ach táim buíoch gur scaip muid las mé tine ar do chroí nuair a fhéachaim bím croíbhriste nuair a thit na deortha ag féachaint ort ag seasamh ann las mé tine ar do chroí scéalta scaipthe mar tá tú imithe níl mé leat níos mó mar gur tharraing tú an trioblóid an trioblóid. Magaidh. So a chairde, tabhairigí bualadh bos d'Aoibhinn Nic Dhonncha ó Scoil Chuimsitheach Chiaráin! Go hálainn. Anois a chairde, fógra arís na moltóirí agus an ceol. So táimid ag fanacht ar bus scoil amháin, so as an ngrúpa sin beidh amhránaí agus duine ag seinm na drums. So beimid ag teacht ar ais chucu sin ach do anois táimid ag dul ar ais go dtí an rince cruthaitheach. Seo na daoine a bhí ar an stáitse, Millie agus Amy ó Choláiste Chilliain Cluain Dolcáin agus ba mhaith liom fógra a dhéanamh don duine soilse. So we're looking for the soilse to be dimmed le haghaidh an ceann seo. So the lights to be dimmed beagáinín má tá sin ok don duine le na soilse. So táimid ag dul ar ais chucu sin. Just fógra eile gearr. Just fad is atá daoine ar an stáitse, a chairde, déanaigí cinnte nach bhfuil sibh ag teacht isteach is amach. Just fan go dtí deireadh an cheoil le dul amach má thá sin alright. Just ionas nach bhfuilimid ag cur mearbhall ar na daoine athá ar an stáitse. So a chairde, cuirigí fáilte ollmhór le bhur dtoil go dtí Millie agus Amy ó Coláiste Chilliain, Cluain Dolcáin! Fada uaidh na tonnta ach leanann muid ar aghaidh. Seo don saol é atá thart a rachaidh muid ó neart go neart. Tóig do sheans, just lean do chroí, sin a dhíol ná smaoineamh faoi. Ó, muid fós á gcothú féin, just turn that toe back, we're ceangal chun ár mbarr, déanamh beartaí mé níos fearr. Nach mé an té atá ceart, ach déanaim an t-ainbheart. Is mé an té nach mbíonn ceart, ag déanamh an drochbheart. In ainm Dé, ainm Dé, ainm Dé. Fada uaidh na tonnta ach leanann muid ar aghaidh. Ok, a chairde, tabhairigí bualadh bos eile do Millie agus Amy! Iontach, nach raibh? Bhí sin go hiontach. So, táimid fós ag fanacht ar an mbus ó Choláiste na Carraige agus beidh Shiloh de Brún ó Choláiste na Carraige agus Damien Mac an Aircinn ó Choláiste na Carraige chomh maith ach táimid ag fanacht ar an mbus agus táimid i bhfad chun tosaigh ar an am. So táimid chun sos beag a ghlacadh ach bhí an-smaoineamh ag Córaí. Córaí, an bhfuil fonn ortsa é a thriailt? Ba bhreá liom dá dtiocfadh linn tonn Meicsiceánach a dhéanamh má thosaíonn muid thíos anseo ins an chéad, ins na suíocháin chun tosaigh agus má dhéanann muid tonn Meicsiceánach agus rachaidh muid thart ar an amharclann. Ar mhaith libh triail a bhaint as? Ar mhaith? Ba mhaith! Ar mhaith? Iontach, iontach. Ok, so, tá muid ag dul tús a chur leatsa mar go leor. So tá mise ag dul é a thabhairt, a thabhairt duitse. So rachaidh mise ar dtús, ansin tusa. Ó, tús láidir, tús láidir. Iontach, iontach. Ag dul an bealach seo anois, ag dul thart. Cá bhfuil sibh? Oh, wow. Wow. Bhí sin maith. We can déan níos fearr é. Will you seas le bhur dtoil i bhur Yeah, seasaigí, seasaigí. So you have no Okay? So déan an fuaim chomh maith. So ag cur tús anseo, beimid ag dul trasna anseo thuas, timpeall, timpeall, timpeall go dtí na moltóirí ar bharr, okay? Seasaigí suas, seasaigí suas, seasaigí suas. An bhfuil sibh réidh? Bhí sin go hard, go raibh maith agaibh. An bhfuil sibh réidh? Go hálainn. Ok, lean ar An dtig linn na cosa a fháil ag dul ar dtús? Ok, bhfuil tú réidh, bhfuil tú réidh? An-mhaith, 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 an-mhaith. Go hálainn, go hálainn, go hálainn, go hálainn, go hálainn, go hálainn. Suas anseo! Oh, oh my, tá daoine ansin go maith. Bhí sibhse an-mhaith, bhí sibhse an-mhaith. Déanfaimid uair amháin eile é. An bhfuil sibh réidh? An dtosnóidh muid anseo? An gcuirfidh tusa tús leis? Ok. Woohoo! Timpeall, timpeall, Droim ar ais, droim ar ais. Thíos. Síos anseo. Anseo. An-mhaith, an-mhaith, an-mhaith. Thíos anseo, thíos anseo. An-mhaith, an-mhaith. Wow! Bualadh bos ollmhór daoibh féin. Go hálainn. Agus conas atá bhur lámha tar éis an bualadh bos go léir? An bhfuil sibh go léir ok? Bhfuil aon duine tinn? Cé atá an bualadh bos is láidre nó is glórmhaire acu? Lig dom clos. An-mhaith. So tá grúpa b'fhéidir beagáinín níos mó againn faoi láthair. So déanfaimid seic anois. Cé atá anseo ó Chúige Chonnacht? Ah, come on, cailíní Chonamara. Cé atá anseo ó Chúige Chonnacht? Cé atá anseo ó Chúige Laighean? Oh, wow, tá sibhse ag buachan faoi láthair. Cé atá anseo ó Chúige Mumhan? Agus cá bhfuil mo lads ó Chúige Uladh? Tá Cúige Uladh definitely ag buachan faoi láthair. Feicfimid nuair atá na haon duine sa seomra. I fós think Cúige Mumhan, tá an-dheis againn. So, tá mé chun fanacht tamall le feiscint, le fanacht ina beirt. Fuair mé nuacht go bhfuil Elvis in san fhoirgneamh. Elvis? Bhuel, sílim gur Elvis atá ann. So, beimid ar ais i cúpla nóiméad, a chairde. So, is féidir libh bheith ag caint agus beidh dhá ghrúpa eile, ansin beidh sos lóin againn, ok? So, beimid ar ais go luath. Ar fheabhas, go raibh míle maith agaibh. Go raibh maith agaibh, go raibh maith agaibh. Sin. Ok a chairde, tá muid ag dul tús a chur le chomórtas beag anseo arís, so más maith libh suí le bhur dtoil agus na soilse b'fhéidir. Yes, agam. An dtig libh fáilte mór a chur roimh an iomaitheoir dheireanach fá choinne amhránaíocht aonair sa stíl pop, rock agus rap le tionlacan ó fhuaimrian taca ins an rannóg sóisir agus é sin Shiloh de Brún ó Choláiste na Carraige. Tonnta ag teacht, tá mé glan ar shiúl, taoide ghlac mé léi. Ní bhrisfeá go mbeifí go riamh ach níl seans agam fiú labhairt. Ach ní bheidh mé buartha, ní ligfidh mé orthu ionsú. Cibé am a thagann siad, beidh mé á ardú is á ligeadh síos. Ní bheidh mé múchta, ní féidir leat mé a choinneáil ciúin gan streachailt seo agus gan aon bhuan tá fhios agam nach rachaidh mé gan fuaim. Análaigh mé nuair a dhéanann siad iarracht ionsú orm coinnigh dóchas is creid ionat féin tá fhios agam nach rachaidh mé gan fuaim. Scaoilfidh seo gan riail agus triail i ndiaidh tamaill agus rí cuimhne. Seinnfidh siad liom. Mise bain triail as, bain triail as mé a ligeadh síos. Ní bheidh mé nochta, ní féidir leat mé a choinneáil ciúin gan streachailt agus gan aon mhún. Tá fhios agam nach rachaidh mé gan fuaim. Análaím mé nuair a dhéanann siad iarracht ionsú orm. Coinnigh dóchas is creid ionat féin. Tá fhios agam nach rachaidh mé gan fuaim. Déan iarracht mé a chur faoi bhrú, ní bhfaighidh tú amach leis sin. An té nach bhfuil láidir ní foláir dó bheith glan. Ní bhíonn in aon rud ach seo, ní bheidh mé múchta. Ní féidir leat mé a choinneáil ciúin gan streachailt, tá fhios agam nach rachaidh mé gan fuaim. Análaím mé nuair a dhéanann siad iarracht ionsú orm, coinnigh dóchas is creid ionat féin, tá fhios agam nach rachaidh mé gan fuaim, tá fhios agam nach rachaidh mé gan fuaim, gan fuaim. Tabharaigí bualadh bos eile do Shiloh de Brún ó Choláiste na Carraige! Maith thú. Bhí sin iontach, Shiloh. So, anois a chairde, táimid ag dul go dtí rud éigin difriúil. Sin na iomaitheoirí go léir a bhí ar an stáitse seo, so tabharaigí bualadh bos go léir dóibh san. Ach sula críochnaímid don am roimh am lóin, táimid chun fáilte a chur roimh Damien Mac Earchain ó Choláiste na Carraige agus an rud a bheidh ag tarlú anseo ná beidh na moltóirí ó an seomra eile ag teacht anseo le héisteacht leis. Tá sé mar chuid den chomórtas ceol uirlise. So tá sé ag seinm sa chomórtas sin ach tá na drumaí ar an stáitse seo so beidh na moltóirí ag teacht thall anseo le féachaint ar Damien. An bhfuil sin ok libh? Tá, beidh sé iontach. So seo am ceol uirlise is ea le féintionlacan agus fuaimrian má thá sé uathu. So beidh Damien ag teacht ar an stáitse, beidh an cuirtín sin ag bogadh agus beidh na moltóirí ag teacht thall. Ach faoi láthair tá na moltóirí ag féachaint ar duine eile so beidh siad ag teacht thall ina dhiaidh. So an bhfuil sibh réidh don duine deireanach roimh am lóin? Tá! Bualadh bos ollmhór! Come on, bualadh bos ollmhór! An-mhaith, an-mhaith. So, táimid chun fanacht cúpla nóiméad go dtí go bhfuil na moltóirí anseo agus go dtí go bhfuil Damien réidh agus ansin cuirfimid tús leis. Ach nuair athá Damien réidh, ba mhaith liom bualadh bos ollmhór dhó mar thá sé díreach tar éis landáil Coláiste na Carraige so caithfimid tacaíocht ollmhór a thabhairt dóibh. So cúpla nóiméad anois a chairde agus beidh na moltóirí anseo. Beidh ana cheap. Agus an bhfuil sibhse ag tosú beoshruthú eile de níos déanaí? Oh cool, yeah. Oh yes, okay. Actually, bhfuil tusa ag tiomáint ar ais go Gaillimh? Yes, perfect. Go hálainn, go hálainn. Bhí mé chun an traein a fháilt ar ais, but má thánn tú ag tiomáint, I might just yeah, no, fair enough, fair enough. Bhfuil veain TG4 agat? Go hálainn. No, yeah. Tá na moltóirí anseo anois. Tá na moltóirí anseo. Del or Jack. Is it just Del or Jack? Yeah, I'd say gur féidir just a suíochán mar tá siad críochnaithe. No, tá agat, tá sé aisce. Yeah, because cúigear moltóirí. Yeah, because moltóirí Yeah, so I'd say that you can go to call. Bhí an ceart agam. Ah, nílimid réidh le dul. Ó, an bhfuil? Okay, yeah. Yeah, fanfaidh mé soicind. Woohoo! Ok, a chairde, fáilte ar ais. Tá daoine fós ag teacht isteach so má tá daoine in ann na suíocháin a ghlacadh. Conas tá sibh? Go hiontach. An bhfuil aon duine an-mhaith? Woohoo! Go hiontach. Tá tusa go hiontach, maith thú. So, tá beirt moltóir nua againn a chairde, so cas timpeall, féach orthu. Sin í Adele agus sin é Páraic Jack. Abair hello leo. Tabhairigí bualadh bos ollmhór dóibh. So, bhíodar sa seomra eile ach tá siad ar ais anseo linn agus beidh siad linn don tráthnóna. Táimid ag dul go dtí an ceol uirlise anseo. So bhí cúpla de na iomaitheoirí sa seomra eile ach anois beidh Damien ar an stáitse linn. So an bhfuil bhur lámha réidh? Lig dom an téamh suas a chloisint. Déan téamh suas ar bhur lámha don bualadh bos ollmhór. Now lig dom an bualadh bos a chlos. Go hálainn, go hálainn, go hálainn. So a chairde, seo daoibh an comórtas ceol uirlise. Cuirigí fáilte ollmhór roimh Damien Mac an Aircinn ó Choláiste na Carraige. Bualadh bos ollmhór! Wipeout! Damien, fan ansin, fan ansin, fan ansin. Lá speisialta atá ann inniu. An dtig le gach duine bheith ag ceol? Lá breithe. Fan anseo, fan anseo. Lá breithe shona duit. Níos airde! Maith thú, maith thú, go raibh, go raibh. Maith sibh, maith sibh! Anois tá muid ag dul bogadh ar aghaidh chuig an chéad chomórtas deireanach agus an comórtas deireanach roimh am lóin agus is sin an amhránaíocht aonair sa stíl pop, rock nó rap le tionlacan ó fhuaimrian taca sinsir. Agus ar dtús ar an ardán beidh Sarah Ní Ghallchóir ó Ghairmscoil Mhic Dhiarmada. Tabhair bualadh bos ollmhór di! Dia daoibh, is mise Sarah Ní Ghallchóir ó Gairmscoil Mhic Diarmada agus beidh mé ag ceol Bhí Aisling Agam Tráth den Shaol don Sult. Sorry, a chairde, 2 soicind, just caithfimid fanacht ar feadh cúpla soicind, fuaireamar amach ansin nach bhfuil an ceol againn go fóill, so beimid 2 soicind sula dtosaímid. Beimid ag bogadh ar aghaidh, níor actually dúramar seo, tá surprise againn daoibh. Beidh an amhránaíocht aonair sinsir ag tarlú sa seomra seo. So bhí sé le tarlú sa spás, sa seomra eile, ach beidh sé sin ag tarlú sa seomra seo. An bhfuil sibh ar bís? Tá. An bhfuil sibh ar bís? Yeah! So beidh sé cúpla nóiméad againn just fad is a socróimid an ceol ach beidh sé sin ag tosnú gan mhoill. A chairde, gabhaigí ár leithscéal fá dtaobh sin. An dtig linn bualadh bos ollmhór eile a thabhairt do Sorcha? Dia daoibh, is mise Sarah Ní Ghallachair ó Gairmscoil Mac Diarmada agus beidh mé ag ceol Bhí Aisling Agam Tráth den Shaol, Bain Sult. Bhí aisling agam tráth den. Maith agaibh. Wow, bhí sin go hálainn. Bhí mé beagnach ag gol taobh thiar den stáitse. Bhí sin go hálainn. Go raibh míle maith agat, Sarah. Anois, a chairde, táimid ag bogadh ar aghaidh go dtí an Ríocht, Contae Chiarraí, go Pobalscoil Chorca Dhuibhne. Cuirigí fáilte mhór roimh Nell Ní Shé! Is mise Nell agus is as Pobalscoil Chorca Dhuibhne mé agus táim chun mo leagan féin de Skyfall a dhéanamh. Bainigí taitneamh as. Bheith tú réidh, dún do shúil is fan liom Beidh mo chroí ag bualadh, mo chroíse ag preabadh. Beimid lámh ar lámh láidir le chéile lig don spéir gheal, lig don titim. Beimid lámh ar lámh láidir le chéile ag Skyfall. Ag Skyfall. Tá súil agam go dtuigeann tú Fiú is tú i bhfad uaimse An domhan mo chroí scoite 'S leanfaidh tú grá Ach ní thógfaidh tú mo chroí Lig don spéir gheal Lig don titim 'S beimid lámh ar lámh láidir le chéile Lig don spéir gheal Lig don titim 'S beimid lámh ar lámh láidir le chéile ag Skyfall. Pé rud a mhothaíonn tú címse Sa stór ní mhairimse Gan tú im chosaint Go grách le chéile Go geal is gealúil Cuir do lámh i mo lámh agus sea Lig don spéir gheal Lig don titim 'S beimid lámh ar lámh láidir le chéile Lig don spéir gheal Lig don titim 'S beimid lámh ar lámh láidir le chéile ag Skyfall. Lig don spéir gheal Lig don titim ag Skyfall. Ar fheabhas ar fad. Anois tá fógra beag agam sula dtéimid ar aghaidh agus más rud é gur chaill tú do iPhone tá sé amuigh ag an fháiltiú. So más rud é gur chaill duine éigin iPhone tá sé amuigh ag an fháiltiú. Anois an dtig linn fearadh na fáilte a chur roimh Chaoimhe Ní Thuaithne ó Choláiste Pobail Ráth Chairn. Leis an t-amhrán ó mo chroí, ansin seo thosaigh mé nach bhfuil críochnaithe. Éist liom leis an bhfuaim ó taobh istigh, níl sé ach ag tosnú. Briseadh tríd. Ó tá an t-am tagtha do mo bhrionglóidí. Ní chuirfidh tú iad i leataobh nó go do chinn fhéin mar níl tú fhéin ag éisteacht. Éist liom, tá mé liom fhéin ag na bóithre. Níl mé mé fhéin fiú sa bhaile. 'Gus bím ag triail rá cad tá cur as dom ach bhí fhios a'd fhéin ó táim críochnaithe faoin ábhar níl clue ar bith a'd táim níos mó ná rinne tú díom lean mé an guth a thug tú dhom anois táim chun mé fhéin a leanúint ba chóir duit éisteacht liom. Tá duine taobh istigh, duine a raibh caillte fada ó shin. Ó táim ag screadaíl amach is éisteoidh tú liom. Ní chuirfidh tú mé i leataobh, ní athróidh mé le do thoil. Éist liom, éist liom, tá mé liom fhéin ag na bóithre, níl mé mé fhéin fiú sa bhaile. 'Gus bím ag triail rá cad tá cur as dom, ach bhí fhios a'd fhéin, ó táim críochnaithe faoin ábhar, níl clue ar bith a'd, táim níos mó ná rinne tú díom, lean mé an guth a thug tú dhom, anois táim chun mé fhéin a leanúint, níl clue agam cá bhfuilim dul, ach beidh mé ag leanúint liom muna bhfuil, muna bhfuil tú chun éist liom leis an t-amhrán ó mo chroí, ó ansin seo thosaigh mé nach bhfuil críochnaithe. Ó táim críochnaithe faoin ábhar, níl clue ar bith a'd, táim níos mó ná rinne tú díom, lean mé an guth a thug tú dhom, anois táim chun mé fhéin a leanúint, a leanúint. Go raibh maith agaibh. Tabhairigí bualadh bos eile do Chaoimhe, a chairde! Bhí sin iontach. Táimid chun bogadh ar aghaidh anois go dtí Scoil Chaitríona, Glas Naíon. Cuirigí fáilte ollmhór roimh Ella Ní Neachtain! Daoibh, Ella Ní Neachtain is ainm dom. Táim san séú bhliain i Scoil Chaitríona agus inniu beidh mé ag canadh mo leathanach buan. Bainigí sult as. Do lampa is na céadta féin ach d'fhan féin ar fad níos mó. Galánta ar fad, a Ella. Anois beidh Keelin Ní Ghríofa againne ó Scoil Chuimsitheach Chiaráin ón Cheathrú Rua. Dia dhaoib, is mise Caoilinn Ní Ghríofa agus inniu tá mé ag dul amhrán a chasadh How Do I Say Goodbye ó Dean Lewis a d'aistrigh mé go Gaeilge agus tá súil agam go dtaitneoidh sé libh. Maidin mhoch, tá rud éigin ag rá liom go bhfuil drochrud ar an mbealach. Faitíos orm cé chaoi a leanfaidh muid ar aghaidh, tá an t-am ag sciorradh uainn rósciobtha. Cé chaoi a ndéarfainn slán le duine a bhí liom in am mo shaoil? Thug tú dhom m'anam agus dath mo shúl, feicim thú nuair a bhreathnaím orm. Ní féidir liom, féidir liom, féidir liom slán a rá agus mé ar strae. Thug tú an comhairle is fearr dhom, bhí fhios a'd i gcónaí céard le déanamh. Faitíos orm nach mbeidh tú ann go deo ach lá díon an grá a'm dhuit lá ní ló agus geallaim dhuit má fhágann tú go mbeidh siad togha cé chaoi a ndéarfainn slán le duine a bhí liom in am mo shaoil. Thug tú dhom m'anam agus dath mo shúl, feicim thú nuair a bhreathnaím ort. Ní féidir liom, féidir liom, féidir liom slán a rá. Agus lá éigin nuair a imeoidh tú uaim, cuimhneoidh mé ort go deo ag guí go mbeidh tú anseo agus lá éigin nuair a imeoidh tú uaim, is seoda mé, is seoda mé, cé chaoi a ndéarfainn slán le duine a bhí liom in am mo shaoil. Thug tú dhom m'anam agus dath mo shúl, feicim thú nuair a bhreathnaím ort. Ní féidir liom, féidir liom, féidir liom slán a rá. Ní féidir liom, féidir liom, féidir liom slán a rá. Go hálainn ar fad, an bhféadfaimis bualadh bos amháin eile a fháil do Chaoilfhionn, le bhur dtoil? So anois, a chairde, táimid ag bogadh ar aghaidh go dtí Pobalscoil Chnoc Cheann Fhaola, cuirigí fo. Bhí sin an-mhaith, cé a rinne sin? Bhí sin go hiontach. Déanaigí sin arís. Cuirigí fáilte mhór roimh Niamh Ní Uilcín! Dia dhaoibh uilig, is mise Niamh Nic Uilcín, is as Pobalscoil Chloich Cheann Fhaola mé. Agus inniu beidh mé ag ceol an amhrán a d'aistrigh mé féin agus is é Not Ready to Make Nice leis na Chicks. So tá súil tá súil agam go mbainfidh sibh sult as. Comhbhrón nach deas dearmad ní thiocfadh liom go deo. Deir siad athraíonn chuile rud ach mé fós fanacht. Slán leis an t-amhras. Níl. Like you're gone Rachel Fox Jake me An Fries Is íocfaidh mé go deo. Nílim réidh don chiníochas, ní bheidh mé ag éirí as. Táim gearr go fóill is níl aon am a'm dul siar is aniar. Tá rómhall chun cur i gceart, ní chuirfinn fiú do dearcadh liom. Táim gearr go fóill is ní dhéanfaidh mé cibé is mian leat. Tá 'fhios a'm, dúirt tú. D'fhéadfadh duit bogadh réidh d'athraigh mo shaol bun os cionn is bhain mé sult as. Bhain mé mo leaba is codlaim mar leanbh gan aon aiféala is ní miste liom a admháil is scéal sár brónach nuair a mhúintear do chailín óg go bhfuil uirthi fanacht ar shiúl ó stranger is conas faoin spéir a chur m'fhocla éifeacht chomh mór ar dhuine éigin go scríobhadh siad litir ag iarraidh orm b'fhéidir bheith i mo thost nó bheith críoch le mo shaol ceoil. Nílim réidh don chineáltas, ní bheidh mé ag éirí as. Táim gearr go fóill is níl aon am a'm dhul siar is aniar. Tá rómhall chun cur i gceart, ní chuirfinn fiú do dearcadh liom. Táim gearr go fóill is ní dhéanfaidh mé cibé is mian leat. Ní bheidh mé ag éirí as. Táim gearr go fóill is ní dhéanfaidh mé cibé is mian leat. Ní bheidh mé ag éirí as. Táim gearr go fóill is níl aon am a'm dul siar is aniar. Cibé is mian leat. Comhbhrón nach deas dearmad ní thiocfadh liom go deo. Deir siad athraíonn chuile rud ach mé fós fanacht. Go raibh maith agaibh. Anois a chairde, tá ár iomaitheoir deireanach in san rannóg seo againn anois agus sin Claire Ní Allmhuráin ó Pobalscoil Chorca Dhuibhne. Dia daoibh gach éinne, is mise Claire ó bPobalscoil Chorca Dhuibhne agus beadsa ag canadh mo amhrán féinchumtha Mo Chailíní. Oíche mhaith, téir i do luí, mo mheabhair fós beo. Sin iad mo chailíní. Go raibh maith agaibh. Tabhairigí bualadh bos amháin eile gach duine go dtí na haon duine a bhí sa chomórtas sin, nach rabhadar iontach? Beidh jab an-dheacair ag na moltóirí ach anois, a chairde, beidh an t-ádh orthu mar beidh cúpla nóiméad acu chun cinneadh a dhéanamh agus muid ag dul amach le haghaidh am lóin. So beidh sos againn ar feadh tamaill, ansan nuair a thagaimid ar ais i ndiaidh am lóin, beimid ar ais anseo agus beidh na moltóirí ag teacht chun stáitse chun a rá libh cé hiad na buaiteoirí don mhaidin. Agus ansin ina dhiaidh sin beidh muid ag bogadh ar aghaidh go dtí na grúpaí amhránaíochta le féintionlacan, sóisear agus sinsear. So, bualadh bos amháin eile do na haon duine a bhí ag glacadh páirt ar maidin agus feicfimid i ndiaidh am lóin sibh. Beimid ar ais ag 2 a chlog mar eolas a chairde, so i bhur suíocháin ag 2 a chlog le bhur dtoil. All right there, Joseph. Did I hit? Set up for this next guy. We're going to open this up, Martin. Yeah. Keep it open, yeah, we're now to the bar closed. Wait, Dara. I mean, it is lunchtime, so you want to go get lunch. Switch around to these so these guys can everything has to move down anyway. I don't know. Is it, it, yes, everything comes down. But why? Look at the space. Put up this guitar there. But why did we set it up back there in the first place? To be brought down. You, it wasn't supposed to be. So perfect. We have a second guitar out. Did you use one inside? No, I used my speaker. Oh, was it a tower speaker? Tower speaker. That'll be the same here. Thanks, Derek. I don't think we have a second another out. Just gonna move it all down a bit. Down, yeah. Yeah, I just. I'm just gonna move some stuff here and then we on. Yeah. Curtains open all the way. All the way. All the way to the very end. Yeah. All right. I think so. Okay. Oh, amazing. Yeah, might as well, Derek. I think we're going to need another one. Yeah, there will be good people there. Yeah, probably just put in. You don't play power. That's all right. Go and grab one. far away from there. So it'll be 7. Yeah, but could I get like a mic or something? She moves. Okay, you just hold the microphone with the lead so you don't hear something. Yeah. And do you need a mic and a stand? Yeah. Is that okay? That's yours. That's what I practiced. It's over on the right there, somewhere behind the scenes there. Okay. And this is for you, I think. And then we're all sorted, yeah? Yeah? Yeah. Okay. No worries. Okay. Kind of it then, is it for everybody? Right. Will I go down to him so just to, so that the drums are loud? That's Yeah, all no, we go want. down to him and have a chat with him. He's down walking in there now. See him getting into position. Oh, is that him, yeah? Just go, have a chat with him. Georgina, Yeah. Like, or, yeah. Georgina, do it all before. Come on. There's only one chance. Only one 1, 2. 1, 2. 1, 2. Yeah. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Hain dó. Close to the mic. Hain dó. Okay, good. Next up. Hain dó. Keep counting to 10 as loud as you can. 2, 3. Okay, next up. Dó, hain. Okay. Try this one here. Hain dó, hain dó. I understand that. So now we're trying this mic to tell me what that is. Hain dó. Hain dó. Okay, stand by. I'm gonna take that off you. I understand that. Just get the mics first. Get the clips in a minute. I talk? Yeah, please. Hain dó, hain dó. Off you go. Hain dó, hain. This one. Hain dó, hain dó, hain dó, hain dó. Yeah, but do I need to swap these two out? Do I need to swap this one with this one? Okay, go home, please. Sorry, we're all laughing here. Okay, that's it. So the violin next. I think it's just the violin. Go on, yeah. Oh yeah, you're okay. Yeah. Yeah. 100%. Thank you. Okay, girls. Have you muted everything yet? Everything's muted. So a chairde, just tá slua ollmhór againn anois dos na torthaí so táimid ag iarraidh oraibh ar fad gan aon suíochán breise a fhágaint idir daoine. So más féidir libh bogadh isteach, má tá suíochán sa bhreis in aice leat, an féidir libh bogadh isteach ansin just gur féidir linn níos mó daoine a ligint isteach san amharclann. Beidh slua ollmhór anseo agus teastaíonn uaim go mbeadh suíochán ag chuile duine más féidir. So just má bhogann sibh isteach agus ba cheart ansin go mbeadh cúpla suíochán fágtha ar an imeall ansin. Go raibh maith agaibh.